Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Часах ачасем парта хушшине ларӗҫ. Шупашкарти вӗренӳ учрежденийӗсем ачасене кӗтсе илме хатӗр-и? Кун пирки тунтикунсерен хула администрацийӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Авӑн уйӑхӗн 1-мӗшӗнче Гладков урамӗнчи ҫӗнӗ шкула пин ытла ача кайӗ. Вӑл 4 ҫуртран тӑрать. Пӗр класра 25 ача вӗренме пултарать. Ачасем пӗр сменӑпа ҫеҫ вӗренӗҫ. Кашни класа вӗренӳ хатӗрӗсемпе тивӗҫтернӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫӗнӗ шкулта ҫитменлӗхсем пулмалла мар терӗ. Ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ те тӗп вырӑнта. Пӗрремӗш класа каякансем ҫул-йӗр правилисене пӗлсех каймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗн те, водительсен те тимлӗхе ҫухатмалла мар. Канмалли кунсенче Шупашкар 548-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Уява 80 пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Тӗп мероприятисем Хӗрлӗ тӳремре иртрӗҫ. Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем пулман. Ларура ял хуҫалӑх тытӑмӗ тавра та калаҫрӗҫ. Ҫулленех Шупашкарти мӗнпур микрорайонта ҫурла уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен пуҫласа юпа уйӑхӗччен ял хуҫалӑх продукцийӗн ярмӑркки ӗҫлет. Унта хулара пурӑнакансем хамӑр тӑрӑхра туса илнӗ апат-ҫимӗҫе туянма пултараҫҫӗ. Шупашкарта ҫеҫ 50 ытла лапам йӗркелеме палӑртнӑ. Хакӗсем лавккасемпе суту-илӳ центрӗсенчен самай йӳнӗрех пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Александр Петров.